Hello guys, tuni hin video khat kahin sem nom kit in. Hiche ka video sem toh athu vang hung kitoh lou ding ahin. A video hin school khat ahin vetsah ding, athu hin ahile YouTube thu ahin sei ding ahi in na. Chu ipi jeh ham tile, katunu hi adammo in, hiche Prime Academy a hi kai ahin. Hospital a pui dinga kaga che le, a VP pa hi principal pa toh kimuto a ani chen ani ong jep nai ahin. Hijeh a chu ama nga tagop ma chu video hi kahin sem got ahi. Masang chun hampalou kap ding dan ini kihil tauvin. Tunia hi ahile YouTuber thah ho, ahung kipan til til ho, nikhat ni kah a iti 1K, 2K subscriber mu ding ham ti hi kahin seipeh ding ahiuve. Hoitah a ngai a jui ho dinga chu phat a phachom ding ahi e. Hiche a formula chu ipi ham tile, YouTube hi Kolte video lah kave in, how to gain 1K subscriber in 1 week ahilou le 1 month ahilou le how to gain 10K subscriber in 1 week ti ho tabang jong tamtah kamu in. Amaho sei banga chu kabol le ka channel hi 600, kum khat hung lhing ding ahitan, 600 plus subscriber bep kamu nalai in. Chu kho ani jui hih uvin lang, ani tahsan hih uvin lang. Tua kei seipa hi hoitah a najui u le, gangchal a nikhat nini kah a 1K subscriber namu diu ahi. Chu formula chu ipi ham tile, nungah hi li langa hel uvin lang, amaho hi nganse uvin lang, subscriber holsah leu chun, mi khat hin 400, 500 chu, numei khat in 400, 500 chu baithat a mu jou, aholdoh jou ahi e. Chuchu hile mi li a chu 2K plus ti ho, mi nga mi gup mai le 3K, 4K plus ti ho chu baithat a hung lengdoh ahin na. Hijeh a chu group dunga video post a, "Please like, share and subscribe my YouTube channel," tia eu le le sanga chun, baithat in nungah li le nga tabang holdoh uvin lang. Hicho chu nganse leu chun nangin noptah a in muna saisip namutna nakijam a na subscriber chu 1K, 2K lhin na ngai jeng thei ahite. Hoilai lai a group la, eu le le, post le le hi jong le chun na. Ajeh chu nungah ho subscriber hol nasat dan hi ipi ti hol uvam tile, ikihoupi le, "He o, hiche channel hi in subscribe o, ka upa ahilou le ka dongmapa channel ahi," tin tin. Ahile ithaset le in houpi da kit in tin, ahile ihoupi ding deina a chu subscribe kabol tai ga ti jong le, ahile screenshot hin bol tina bol mong mong nam ga veng e tin tin, screenshot kithot kit ahi. Chuchu kilep doh thei lou tina hina, kibol tei tei tina ahi in. Ga kibol ngal ngal a ithot doh nunga unsubscribe bol ding ti ho chu la ki-engset kai val. Kan jong kan lou ding a chu la subscribe a chu ti um jeng tan a. Hitia chu, hichan gei a chu numei ho hi subscriber hol them ahilou le hat ahi jeh uva hi baithat that na hi. Mi khat hin 400, 500 ahilou le 1K ti ho jong mi toh kiha het ho chun 1K ti ho hi laithat a aholdoh jou ahi. Hijeh a chu tulai gollhang chapang YouTuber thah ho, gollhang nou deh deh hon subscriber tam ding nadei u le, kasei bang chun bol vo. Eiti le la, ateh lang a kihitan, kibol gu jong le, ikum ilha toh kitoh ta hen na. Chujong le, kijou jong kijou lou ding ahitan. Kasei bang chun, gollhang chapang, koi tabang YouTuber thah, YouTube channel hin run thah na um a le, kasei bang chun hin bol leu chun, gangchal a, kei jong nin khel pai diu ahite. Hichu chu kasei nom ahi e, koi tabang hoitah a ngai a jui ho dinga chu phat a phachom ding ahi e. Chapang ho jong ha khong kilha tauvin. Kakipah e, hichan chu tante.